Croeso i'r Haclediad rhif 8. Hwrei! Da ni wedi cyrraedd mor belled. Fi Sioned sy'n mae'n wyth eto, hefo Bryn. Hello! A Iestyn. Hello! Oh! Trio copio Bryn fi. Hey! Hey! Wel, hogia, mae'n teimlo bach yn hir sy'n gwneud y podlediad diwetha. So, am yr oedi wrandawyr, da ni yn gwybod bod chi jyst yn aros dan o'ch iTunes yn gwasgu refresh, yn aml iawn. Dwi'n gwybod bod fi yn, de. O, ie, yn sicr. A ti'n rhan o'n fo, ti byth yn gwybod pryd mae'n mynd i lan. Na, dw. Mae'n mystery mawr i fi. Da ni'n recordio hwn heddiw ar ddiwrnod Star Wars. May the 4th be with you. Mae hi'n fai y pedwerydd. A'r peth mwyaf sydd wedi digwydd, nid yn myd tech yn anffodus, a dyn ni mon yn mynd i bod yn gyflym iawn ar hwn, gan bod yn effeithio ar y byd tech. Yn y 7 diwrnod diwetha, fe gafwyd briodas Frenhinol. Do. Dim gwleidyddiaeth fan hyn, dwi'n eitha sopi, a pan mae'n dod i ffrociau, allai ddim byd gystadlu rhwngtho fi a bach o ffasiwn. So na lle ni'n fold yn yma. Ond, hogiau, a ni'n gweld bod Iestyn yn enwedig, bod hyn wedi effeithio ar dy ddiwrnod trydarol di Gwener. Wel, do, nath o alliogi fi i ganolbwyntio ar neu gwaith yn lle mwydra ar Twitter trwy dydd. So, oherwydd, oedd jyst Sioned, hyd yn oed y pobl America, ni'n dilyn, neu'n Europe, lle bynnag oedden nhw, oedd ei gyd amdan y brodas a gwylio'r brodas. A o'n i jyst... O'n ychydig bach yn fi'n teimlo left out pam dwi'n yn gwachio ddo. Ond oedd ganol Cynarfon mor ddistaw trodd ymlaen. Oedd o mwy ddistaw na diwrnod dolig. So pan ti'n mynd allan am dro diwrnod dolig yma'n andros o llonydd. Oedd hi'n fwy llonydd na hynna. Is i'r tu tafarn ffefryn fi sydd... Dwi'n gwybod sy'n wedi digwydd, ond mae o'n 40 llath o drws tywad ti. Siw bod hynna'n anodd pan ydych ti yn arwerth. Mae'n anodd iawn sti. Ac oedd si yna amser cinio ac oedd lle oedd ar beth. Beth sy'n nadi, dos am teledu na chwaith, so mae'n lyflu. Mae'n awesome. Ti eisiau rhoi name check iddyn nhw i bag o mynd? Old Hackers Arms. Old Hackers Arms yn gair. Dwi'n bellio station. Ti wastad yn sôn bod ti'n cael bwyd neis fan hefyd? Mae'n o'n lyflu na siarad. Lyflu na. Wel, fi esi, a ddi'n ben blwydd yn y fi Gwener. Felly, ges i esgus i gael diwrnod oddi ar y gwaith. Neis iawn. A esgus i ddechrau yfed champagne pink am 10 o gloch y bore. Neis iawn. So, ni'n ddim yn teimlo morad, achos yn amlwg, pa bod ni'n dilyn ar Twitter, oedden nhw'n unau yn feddw ar gariad tuag at y briodas, neu'n feddw anyway, achos bod hi'n diwrnod off. Felly, dyma adael y byd yma, Bryn, mi wyt ti'n dweud bod yna amryw o viral videos a memes bach eitha cool di ddod allan o'r brodas. Dwi'n meddwl un dad ddod allan, sef yr hogan bach oedd ar y balcony efo i dwylo dros i clystiau ni'n cwyno am y sŵn. Mae hwnna di ddod yn meme, chos mae pobl yn rhaid i llun hi o flaen pobl fatha sydd yn siarad fatha dwi'n un o Obama yn y Situation Room, dwi'n un o Cameron, un o Nick Clegg a gwahanol bobl fel y gyd yn mynd o gwmpas a dweud bod ni'n licio y pethau maen nhw'n dweud. Mi weles i un trydariad eitha gwych gan digwydd bod Eleri sydd yn cyflwyno Stwnsh ar S4C. Clyfar iawn oedd hwn. Oedd hi'n dweud, hold on, so sy'n neb wedi twigio lle mae Will a Catherine yn mynd ar ei mis mail nhw. A wan mae Obama wedi cael ei assassinatio. Osama. Osama. Wow! Dyna ni slip eto. Wow, dwi'n teimlo fel bod fi ar Fox News. Mae'n rhywg yna yw'r andawyr. Oes yna rhywbeth yn sy'n gyd digwyddiad fanna? Tybed? Golygwch hwnna allan, bobl. Mae hwnna'n ofnadwy. Felly, lle maen nhw wedi mynd? Dyn nhw'n mynd neb yn dweud lle maen nhw wedi mynd ar ei mis mail nhw. O, reit. A maen nhw'n credu bod nhw basically ydy'r crack assassin team. Oedd y joc na di cwmpo ddarna ar ôl fi jyst deud bod yr president wedi cael ei assassiniddio. Os da chi'n gwrando ar hwn, please pidwch y credu hynna. O'n i'n meddwl na jyst yn,
Dydy fyny fyma i pen llun oedd nhw i... Wel, a pam ddim yn pen llun. Pen gwaig neu be bynnag di'r rhaglen rhyfedd. Porth Penweg, a wedyn mynd i gael bwyd yn caffi cofi. Wel mae pen llun yn lyflu. Na, o ddifri, dwi'n licio pen llun. Mae bobl mae'n gwyd y beth, so na, nain a taid. Mae eisiau ni gael rhyw fath o spin-off Haclediad ynglyn â lle bydd neis i fynd ar wyliau yn Gymru. Lyflu. Lle weld hwnna'n digwydd. A wedyn pa apps i gael chi gyrraedd yna. Wait na, so ddim 3G yn rhan fwy o'r lle bydd neis i fynd ar... Os na'n fydd o edge. Got nothing. Sôn am cysylltiadau i'r we, ffôns a pethau hyfryd felly, un o'r straeon sydd wedi dod i'r amlwg ers i ni recordio'r Haclediad diwetha oedd Location Gate. Fel mae Bryn a Iestyn wedi atgoffa fi ydi enw'r stori yma. Neu'r non-stori yma, fel ydych chi'n gweld hi. Achos mae yna safbwyntiau eitha gwahanol ar y stori hon o ffail sy'n cael ei gadw ar iPhones a bapur arall Apple, bydd ddim yn siŵr guys, gallwch chi... Ydy ar yr iPad efo 3G yn efo. Ie, a mae'r rhain yn... I fod, ond ddim yn siŵr, yn tracio eich lleoliad chi ac yna yn llwytho'r ffail o bosib i Apple. Ond, cliriwch ni fyny ar y stori yma, boys. Be sy'n actually'n digwydd? Mae Apple yn dweud ar beth sydd yn y ffail yma di lleoliadau a Wi-Fi access points. So, os da chi wan yn mynd trwy ganol dren, Bangor, tynnu'r iPhone allan a mynd o'n nodi bod yna 6 access points o gwmpas, mae'n gallu dweud, reit, da chi yn ganol Bangor. Nes rhywun peth yn Caerdydd, lle bynnag da chi'n mynd. Mae nhw wedyn gallu defnyddio y bas data yma i creu map i helpu efo'r location aware networking fatha gallu dweud, reit, helpu Google Maps ar yr iPhone dweud, reit, da chi fama, reit, gallu cael directions o un lle i llall. Iestyn nhw... Ond diolch yn defnyddio'r GPS? Na di, gyd ar Wi-Fi di hwn. Wi-Fi networks o gwmpas ar y cell towers sydd i fyny o gwmpas. A wedyn mae'n helpu nhw hefyd jyst weithio allan lle mae yna lot o bobl yr un pryd ac wedyn maen nhw'n gallu meddwl, wel, mae yna lot o bobl efo iPhones yn yr ardal yna, well i ni concentratio ar wneud yr ardal yna yn well ar signal ffôn a falle. So mae rhaid os am llawer o bobl yn defnyddio fo'n Gaernarfon, de. Ond y gwir ydy fod dydy, wel, i fi di hyn ddim yn bod rhan fi o gwbl, am fod mae Apple di deud, wel, o hyn yn dipyn bach o bug, dydy'r ffôn ag iTunes ddim i fod wedi bod yn storio gwerth blwyddyn o'r data yma, mond gwerth wsos mae fod wedi bod yn storio. Ac os fysa rwy'n yn dod ar draws y gwybodaeth yma, dwi'n gwybod be fysa nhw'n gallu defnyddio i... Achos mae yna app wedi creu i exploitio fo? Wel, dim exploitio a such a DPO, dangos ar gwybodaeth sydd ar y map ydi o. I wneud yn weledol. Ie. Felly, os dwi'n tweetio rwan, mae gyda fi'r bwtwm on i rannu GPS location. So os pawb tro dwi'n tweetio, mae pawb yn gwybod o fewn rhyw 10 metr lle dwi. Felly mae hynna'n rhywbeth dwi wedi dewis wneud ac pobl eraill sy'n dewis Foursquare a Facebook. Lluniau hefyd, GPS. Mae'r lluniau i gyd efo'r location arnyn nhw. Heblaw os da chi'n troi off yn y settings, ond di hwn ddim yn troi off y data yma, ond rwan maen nhw newydd rhyddhau iOS 4.3.3 sydd yn trwsio hyn. Maen nhw'n cyfadda na camgymeriad ydi o, ond dos na'n byd wir o werth yna fo fysa'n gallu wneud niwed i chi. Beth ydi hen data ydi o? Os ydw nhw'n fatha bod mae'r iPhone yn gweithio allan, fatha, mae Iestyn yn y caffi eto, Mae'n rhywbeth hanesyddol ydi o, so mae gwerth y data y wir, dim mor werth gyn gymaint o hynny.
beth sydd eich bach yn mwy o bod ydy mae'r androids yn cymeryd y data lle ddech chi'n fynd ac yn gyrru hwnna i fyny i Google bob chydig o eiliadau. Ie, wahanol. Yndi, mae hwnna yn mynd fyny i Google yn syth. Mae'n defnyddio hwnna i wneud pethau fatha chwiliadau a hefyd os chi'n edrych ar Google Maps mae gyda traffic. Mae'n adeiladu yr data yna o'r stwff sy'n dod i fyny o'r ffôns. Achos mae hyn i gyd yn dod fewn i'r ddadl, a mae'n dechrau mynd yn hen ddadl o rhannu gwybodaeth. A ddoth allan pam nath Google... be di enw Location Service Google? Latitude. Ie, mae'n ddrwg yna, Latitude dod allan. Y busnes ma, ti sy'n dewis i rannu fo, neu ydy'n cael mynd eto. So falle na'r dychryn mawr am hwn oedd bobl yn gorymateb achos oedden nhw'n credu bod mwy o wybodaeth cael ei rannu a bod o ddim o'i dewis nhw. Y peth hwnna di, mae'n lot o bobl yn cwyno bod roedden nhw'n gwybod am hyn, o peth ydy, os chi'n dangos i bobl faint o wybodaeth allan dan nhw'n barod. Mae'n pobl efo, dwi'n meddwl dwywaith mynd i Tesco, nid y Tesco Club Card drosodd, dwi'n meddwl maen nhw'n mynd i Debenhams Advantage Card neu maen nhw'n gwario pres ar cardyn credit. Maen nhw'n rhoi fwy o wybodaeth allan heb meddwl amdano fo. Dyle bod rhifyn o CSI yn gallu esbonio i ti faint mae pobl yn gallu gwybod amdano ti. Mae pobl fel mae Iestyn dweud, mae Foursquare, Twitter, Ond ydy hynna'n rhannu cymdeithasol? Wel, ond un o'r selling points iPhone 4 ydy y ffaith fod nhw'n reid service am ddim iddo chi arno fo, sef Find My iPhone, a mae hynna'n galluogi chi, os ydych chi'n colli fo, ffindio fo yn unrhyw le, mae jyst yn gyrru'r GPS signal allan. I mean, so, mae'n un o'r, da chi'n gwybod fod o yna. Be ddigwyddodd oedd, rwy'n darganfod hwn. Wel, beth i, gafodd hwn i darganfod bron i flwyddyn yn ôl. A nath a neb codi stwr amdano fo. Nath rhywun arall wedi dod allan a dweud, mae hwn wedi digwydd, a mae rhywun wedi dweud, stori am Apple, reit, quick, rho fyny. A dyna be mae'n dweud, mae'n dweud, Apple, mae Apple yn ffiar y gwmni, horrible. Fanboys, attack! Yn union. A yn edrych holl beth, dwi'n hwn i'n rili yn... Ydy, mae o'n da bod o'n cael ei ddal, a mae'r Apple yn gallu rhoi fix. Y gwasanaethau yma, just cwestiwn cyffredinol, yn rhan o'r math o del hefo'r diafol wyt ti'n neud o gael ffôn mor ddefnyddiol? Oherwydd, yn mynd yn ôl 10 mlynedd, neu hyd yn oed mwy, pan oedd ffona symudol yn dod allan, ac deud wan fod rwy'n di gael ei ladd, neu beth bynnag, maen nhw trio ffindio'r ffôn, maen nhw'n gallu fynd at O2 Orange, neu beth bynnag o gwmpas, a deud nhw, fedrwch chi sort of triangulatio lle oedd y ffôn yma dwytha'r beth bynnag, a mae'r data yna i di bod yn erioed. Ydy, ond meddwl o'n i falle mwy am dy GPS a pethau fel yna, ydy mae'r data wedi bod allan? Mae'r ffôn yma'n costio ipyn o bres i'r dat gilydd. Mae'r gwasanaethau da ni'n defnyddio hefyd yn costio ipyn o bres i'r redag. Part o'r peth da ni'n gallu cael y ffôn yma mor rhad ydy, maen nhw'n defnyddio, maen nhw'n gallu gwerthu mynediad i'r data yma i cwmnïau sy'n dod ar gostwng cost y ffôn sy'n dod o allan. Yr peth ydy, wedyn ydy, da ni gorau roed yn ffydd mewn cwmnïau fel yma i dweud, dyn nhw'n mynd i camddefnyddio'r data, a dyna lle mae pobl yn poeni bod y data'n cael camddefnyddio. A hynna di'r traffaeth yn y marn ni, mae pobl yn meddwl, mae nhw'n gweld Apple yn neud gymaint o bres, maen nhw'n dweud, sy'n maen nhw'n neud gymaint o bres a hynna chi. A maen nhw'n dweud, ydyn nhw'n gwerthu data amdano ni, maen nhw'n gweld, mae Apple yn dweud, na, sa'n mynd digwydd, honest, sa'n mynd digwydd. Maen nhw'n gweld wedyn cwmnïau colli data, maen nhw'n crocio'r ffydd sgyn nhw yn y cwmnïau yma. Ie, dwi'n gwybod. Iestyn, sgen ti mwy, cos mae hwn wedi sort of tannu o ti. Mae'n cael ei mwy na amryw o stories ni'n neud fel. Da, mae jyst yn bullshit. Tywed, os
Dwi wedi clywed am neb sydd yn boeni amdan hyn eblaw o media. Fel ti'n dweud, ti'n rhoi mwy o wybodaeth allan o dy hunan wrth postio lluniau a tagio ar Facebook, bosib iawn. Oh, god, ie. Mae pobl Facebook yn rhywbeth gymaint mwy na unrhyw beth sydd wedi gwneud efo'r stori yma. Mae jyst oherwydd fod, pwy ydy'r cwmni a be ydy'r ffôn a, mae pobl sydd ar y top jyst yn cael ei bigo ar yna hyd, ydy. Wan te, dwi yn mynd i neidio ymlaen yn ein amserlen, gan bod ni wedi dod at achosion preifatrwydd. Stori arall sydd wedi torri yn y wythnos diwetha yma, ers ni'n yr amser ers ni'n neud yr Haclediad diwetha, ydy PlayStation Network. Mae hwn yn reid mewn i perspective, dydi? Yn gyfan gwbl. Dwi'n darllen yr... Mae yna link ar Kotaku, gwefan giclyd gemllyd, a maen nhw wedi rhoi amserlen at ei gilydd, a yr pennawd hefo nhw ydy, Ebrill yr 2011, intrusion detected. Ebrill 6 ar 2011, dyna pryd mae'r cwsmeriad yn cael gwybod. So felly, y stori mawr yma ydy bod Sony yn gwybod am 6 niwrnod. Wel, gair y bach o cyd-destun i hyn. Fel proses sy'n bod yn gweithio yn yr diwydiant diogelwch efo'r cyfrifiaduron. Mae un peth ydy darganfod bod pethau wedi digwydd. Hwn ydy'r cam gyntaf. Yr ail gam wedyn ydy maen nhw'n gorfod gweithio allan be sy'n mynd ar goll, be sydd wedi cael ei ddwyn. Ag os ydych chi'n meddwl wan, i edrych trwy un cyfrifiadur, mae'n cymeryd ipyn amser jyst i mynd trwy un cyfrifiadur, achos mae gen chi bella dros, mae gen chi disgau calad yn dod fyny at terabytes o fewn laptops dyddi yma. Mae edrych trwy un cyfrifiadur yn mynd i gymeryd ipyn amser. Dychmygwch faint o gyfrifiaduron sydd yn cael ei fel rhan o rhwydwaith fel y PlayStation Network. Mae'n canodd o filodd yn nhw. Mae gymroddi, fel o ti'n sôn, 5 diwrnod wedyn iddyn nhw ddarganfod bod posibilrwydd bod y gwybodaeth credit bobl wedi mynd. Ond beth sydd wedi digwydd am fod, eich fod bobl allan yn gwrando sy'n yn gwybod beth sydd wedi digwydd ydy, yn y dyddiad dwythad, mae Sony yn amlwg wedi cael ipyn o helynt yn ddiweddar efo dwi'n achos yn erbyn boi'r enw George Hotz, neu Geo Hotz. A Geo Hotz oedd yn gyfrifol am cracio'r copy protection ar PlayStation 3. So yn galluogi pobl redag pethau homebrew, gemau sy'n cael greu sydd wedi prynu o'r shops. Na ffodus, na'r un o pobl wedyn defnyddio ei waith o i datblygu i gellu dwyn games oedd yn fod i redag ar y PlayStation a gwerthu nhw heb caniatad. Dari Sony dwi'n achos yn erbyn George Hotz a hwn yn mynd am amser maith yn trio dwi'n achos yn erbyn o'n diwedd ar nhw'n rhoi lan a setlo'r yr achos. Dari grwpio wedyn fel Anonymous dechrau mynd yn erbyn Sony dweud bod nhw'n cwmni awful o gwmni a bod mae'n rhaid i rhywbeth cael ei wneud yn ei erbyn nhw. Chydig o ddyddiau nôl, dda'r rhywun darganfod bod mae'n bosibilrwydd bod nhw wedi torri mewn i rhwydwaith y PlayStation Network a wedi bod... A rhwydwaith sy'n cael ei ddefnyddio i gael gemau a deunydd fideo, mae yna brynu gwerthu heleth yn digwydd arno. Oedd yn union. A mae'n 70 miliwn o bobl, dwi'n meddwl. Sioned, sy'n defnyddio? Mwyn bosib iawn bod yna fwy. 77. 77 miliwn, reit. O bobl yn defnyddio hwn yn reolaidd trwy i... Mae'n rhaid debyg i Xbox Live. A be... Mae lot o bobl dweud, Anonymous sy'n gyfrifol am hyn. Anonymous wedi dod allan dweud, na, dim nidio, honest. Ond ydy Anonymous yn un grŵp? O na, yn union, mae hyn yn rhywbeth arall. O be maen nhw wedi darganfod ydy, mae yna bosibilrwydd bod gymaint a 2 miliwn o rhifau cardiau credit wedi cael dwyn o bas data Sony.
Mae rhywbeth pwysig, mae gen nhw bewn nhw'n exposed cards a mae gen nhw'n stolen cards. So mae'r exposed ydy mae'r bosibilrwydd bod nhw wedi dwy'n nhw, exposed bod nhw wedi cael dwy'n. So mae nhw yn trio deud i pobl, wel, grydwch mae'r rhaid i chi edrych a gweld beth sy'n digwydd, chi fod yn ofalus, cadw golwg ar eich cerdyn credit a bethau. Be mwy diddorol ydy ffaith bod nhw wedi dwy'n y gwybodaeth personol. Ti'n mynd gallu newid dy dyddiad geni neu union. Mae pethau fatha'r e-byst, atebion i cwestiynau diogelwch, mother's maiden name, fath o beth yna. A mae'r stwff yna'n cael dweud sydd o beth dwi'n meddwl yn fwy werthfawr na rhifau cardyn credit. Achos hwn ydy dyfais di yn broffesiynol, Bryn? Ia. Math yma beth, O'n i'n meddwl bod fi'n cofio hynna. Dwi'n hapus iawn na PlayStation 2, sgynna fi. Ie, dim fi ddim hyd yn oed yn chwarae gemau PlayStation 2 yn iawn. Y peth diddorol o hyn ydy, mae Sony wan wedi dod allan i dweud bod nhw wedi gwario canodd a miloedd o bunna, o yen, i brynu systema diogelwch newydd, fatha mewn alw'n intrusion detection, mwy o firewalls, mae nhw'n testio mwy aml fan. Beth sy'n dychrau fi di ffaith, bod nhw'n mynd hyn yn barod. Cynt, ie. Mae'n dod o dweud, neitha neb ar ôl Sony, pwy sy'n dod ar ôl Sony? Yr amheuaeth mae bod gamers yn licio edrych ar ôl i hynna'n math o beth, ond mae'n rhywun sy'n mynd digon mawr yn darged. Peth ydy, di'r attackers, dwi'n poeni pwy ydy'r cwmni yma. Os maen nhw'n mynd i gallu torri fewn i'r la, maen nhw'n mynd i gallu torri fewn i'r la. Maen nhw'n mynd i boeni mai Sony, maen nhw'n mynd i boeni na siop 9 lawr y lôn, dio. Y sialens ydi o, falle. Y sialens ydi o, a maen nhw'n gwybod bod y data yna, maen nhw'n gwybod bod mae'n debygol bod yna werth ipyn o bres. A mae 2 filiwn o rhifau cardiau credit yn werth toman o bres. Ie, so wyt ti'n syni o ran ochr proffesiynol, cyn lleiad oedd nhw'n amddiffyn, neu be oedd o? Wel, be sydd ddod allan yn barod, dwi wedi syni bod y system yma nhw'n newid ydi fewn, ddim yna'n barod. A mae'n ei fi fel, eich bod nhw wedi cymeryd diogelwch môr difrifol a ddylson wedi bod yn neud. Beth ydy, mae yna rheola efo amddiffyn rhifau cardiau credit, efo diogelu manylion personol pobl. Yn y wlad yma, mae'n gallu beth o'r Data Protection Act. So mae'r syni fi bod yn ymddangos bod y cwmni yma heb di bod cymeryd i cyfrifoldeba nhw o ddifri. Oes yna lefel diogelwch wedi'w nodi o fewn y ddeddf, neu reasonable ydi o? Reasonable ydi o, ond peth ydi ma na... Wel, y Brydain di enwar wrth gwrs, mae lle mae'na rheola hollol wahanol yn Japan, ond be mae'n ôl ydi, mae'na safon mewn deddf yn dweud beth ydi reasonable. So maen nhw'n deud, mor rhaid chi diogelu'r, mae'n gallu dangos mewn llys wedyn, bod nhw heb di cymeryd ar stepiau resymol ma i roed ar diogelwch i fo. Mae'n eich bod yna achos o fanna efo bod nhw wedi bod yn rhyw fath o negligence mewn ffordd efo beth nhw'n trio wneud. Mae'n bwynt... fel da ni wedi bod yn siarad ynghyd ynglyn â, fel Iestyn yn dweud, rhoi pethau mewn perspectif. Ond ydy hwn yn... Fel defnyddiwr, dim bod ni'n yn wefan i roed hints i bobl, oes yna unrhyw beth wyt ti fel defnyddiwr yn gallu wneud wrth log i fewn, wyth roed y fanylion? Wel, y peth ydy... Neu ydy o allan o dy reolaeth dy? Allan o reolaeth y rhywfaint, trwy roed y gwybodaeth mae drosodd i cwmniad, da chi yn agor o drws i ryw radda. Beth ydy bod yn gall pwy da chi'n roed y manylion mae i. Os mae o'n edrych yn gwefan reit shifty, then eich bod o'n peth mwy gorau i wneud. Ond os mae'n defnyddio pobl fatha SagePay neu Barclays, checio pethau fatha certificate yn eisiau bod hyn yn peth call, hefyd cadw golwg ar y statements sy'n dod trwy post. Os da chi'n gweld fatha
pethau chi'n gweld fel arfer sydd yn arwydd bod y meddwl wedi cael ei ddwyn ydy bod y pobl wedi prynu credit ar gyfer rhif ffôn. So beth sy'n digwydd, maen nhw'n arbrofi gweld ydy'r person di gweld bod yr 10 pence wedi mynd trwy a wedi stopio'r cardyn. A wedyn maen nhw'n tri eto, maen nhw'n 2-3 mis. Reit, oce. Mae hwnna wedi mynd trwy hefyd. Na i drio prynu rhywbeth mwy. Ond hefyd yn y peth hefyd ydy defnyddio cardyn credit tra chi siopio ar-lein, dim cardyn debit. Os ydych chi'n defnyddio cardyn debit, diolch yn cael ei amddiffyn yn yr un ffordd am yr rhif cardyn credit. Os bod rhywbeth yn digwydd efo'r cardyn credit, Visa a neu Mastercard sydd yn gorau telu allan. Achos bod o fel rhyw fath o loan? Wel, fatha payments, maen nhw wedi cymryd yswiriant allan yn erbyn y ffrod. So nhw sy'n gyfrifol, achos maen nhw gorau dangos na chi oedd i wneud y taliad yna, a so nhw'n methu dangos hynny, na maen nhw'n gorau talu allan. So. Ydy hwn ar yr un scale? Fi'n trio meddwl na, mae yna fwy o ddefnyddio'r iTunes, ond mae rhywbeth fel dy iTunes di, na dwi ti'n meddwl ystyried bod nhw'n gallu bod yn ffrod, achos mae'n gwmni mawr, wyt ti'n ymddiried yn nhw, rhywun peth o Sony, ond mae'r un peth yn gallu digwydd. Mae'n peth di, yn anffodus mae'r system yma gyd dibynnu ar rhyw foi sydd yn cael talu 10 pence yr awr i staflan cyfrifiadur. Mae wedi bod yn fyny ers 7 o gloch y bora, mae wedi 10 yn nos, a mae wedi blino, dwi'n yn sylwi bod o heb di dilyn y proses yn gywir. Cywir, a wedyn un peth ar ôl llall, mae'n gadael rhywun byw. Yn union. Wel, mae hon yn rhywbeth, fi'n gobeithio allan ni ddod nôl at, achos yn bersonol, dwi'n hoffi gwrando ar Bryn yn siarad am bethau mae'n gwybod amdan yn gwybod. Ie, yn lle'r stwff, di oedd gyda'n syniad amdan. Hei! Mae'n allan yn rog, fanna! Hei! Na, wyr yn efo wan. Da iawn an, Bryn, e? Diolch yn fawr, Iestyn. Allan o 10, gwan. Diolch yn fawr. Sôn am bobl yn cael, achos mae yna roedd modd cael movies trwy Rhwydwaith PlayStation. Ffilm arall sydd unwaith eto rhywbeth i wneud efo Sony. So wedi dod allan heddiw gan bo hi'n fai y pedwerydd, May the 4th be with you. Yw y ffaith bod Star Wars wedi dod allan ar Blu-ray. Hooray! Ond o feddwl bod ych... Dew di dod allan ar Blu-ray? Na? Mae wedi cael ei annawnsio. Medi 12 fydd o allan. Mae'n ddrwg gennau. Dwi'n wastad yn cymryd cyhoeddiad yn gyffredinol yn y byd yma sydd ohoni. Sorry. So peidiwch yn mynd allan a'i brynu fo. Dio heb ddod allan. So da ni'n prynu Star Wars eto ar disg arall. A mae George Lucas yn mynd i newid y ffilm eto a wedi ychwanegu rhyw tamad arall o beth a wedyn mae'n mynd i gymryd yr whole damn thing allan eto and 3D. Ond mae'n dod allan mewn 3D flwyddyn nesaf, dydi? Ydy, mae'n allan mewn bloody 3D, so ydych chi gweld gwyneb Jar Jar bloody Binks yn sticio allan o'r sodding screen. A wedyn, fydd o'n rhoi y damn thing allan eto ar 3D, fydd o'n rhoi allan eto prynu fo, bydd o'n boi ni... Erbyn hynna, fydd Home 3D yn gweithio, so fydd hi'n upgrade efo fyny dy. Seriously, just faint o bres mae'r diaw ma angan. Dwi'n cofio remastered VHS's yn dod allan. Wel, ie, dwi'n meddwl special edition DVD, yr super special edition DVD, dy chi cael y greiddiol a remastered, lle bod ti'n newid y stori, lle bod dim hanna seithi gynta, hanna seithi gynta, o, big fucking deal. Mae Bryn yn hoffi'r... Spinno. Deud y gwir, mae George Lucas wedi lladd yr holl beth mewn ffordd fan do. Pe sy'n just i gadael y damn thing efo'r 3 gyntaf nath o'n neud, o'r stori da, oedd o'n gweithio ac oedd o'i amser. Wedyn oedd o'n nôl ac greu yr 3 arall na, oedd o'n just yn bloody awful. Arian mawr filthy, a'r ffaith bod gen efo green screens. Fysyn ni di maddau iddo fo am y 3 cyntaf, so di stopio mwydro efo'r 3 greiddiol. Ond
gymaint, am fod, oedd o'n di dweud, oh, well, this is how I envisioned them, I wanted them to look like this, ond ti dal, o'n i'n gwylio yn y diwrnod o blaen, di cael menthyg y DVDs gyn ymrawd, ac mae'r y darna CGI ma di reid i fewn yn, ti'n bod, maen nhw'n obvious Ie, ond maen nhw'n CGI 97 yn dydyn nhw, dyn nhw'n hyd yn oed yn rwan. Os chi actually gwachod y ffilms greiddiol, yr actual versions greiddiol dod allan, oedd hynny'n gret, oedd gweithio ac oedd nhw o'i amser, oedd nhw'n edrych yn iawn. Mae yna rhywbeth i ddeud, mae fel gwachod, sori, mae hwn di troi fyny i Haclediad ffilmiau, normal service will be resumed cyn bo hir, ond, ys ti'n edrych ar stwff Ray Harryhausen, sef y boi oedd yn animeiddio Jason and the Argonauts yn y 60au, mae'r stwff yn anhygoel, a mae'n edrych yn bryl, mae'n edrych yn really scary, achos bod o na, a mae o go iawn, ti'n mo? Ond peth ydy, mae o'n newid y stori, a mae'n just yn dweud, wel, just stopio newid y damn stori ni, ac os oedd o'n meddwl na hwn oedd y stori am bod o'r dechrau, pan oedd dechrau efo episod 1, yn lle dechrau efo episod 4. Na, mae'n spoilio'r reveal wedyn, I am your father, a stwff o'ch ydy. Ti fod i wylio. Wan te, Iestyn, nathon ni ddod at hwn, just tra bod ni'n sôn amdano fo, wyt ti wedi llwytho fersiwn wedi'w ail olygu. Be oedd hwnna? Mae yna fersiwn allan yna ar torrent, ar gael, os ydych chi chwilio amdano fo, enw Star Wars Revisited, a beidio di fersiwn o'r episode 4, yr un cynta 1, wedi cael ei ail olygu gen fan, a mae o'n wych y ffordd mae wedi wneud o. Mae yna trailer ohono fo ar YouTube, ydych chi'n chwilio am hwnnw. Ond be di enw'r person nath sydd wedi wneud o, mae'n mynd o enw Addywan, Adwywan, ydi o. Ond mae'r stwff mae wedi wneud, os newch chi fynd i fanedit.org /517 newch chi weld y rhestr yn fyna o bob dim mae di wneud. A di hwn ddim just fatha di cymryd y DVDs a di torri fo chydig bach a felly. Na i darllen chydig o'r pethau mae di newid arno fo. Recoloured all lasers, holl ffordd trwy'r ffilm. Remove the horrible blue hazing as the Star Destroyer's engine come into view. Change the explosion as the Tantive 4 is hit to remove a lot of the smoke. Added a jerk to the motion of the Tantive 4 as it hit. Ma'na... O pa versions mae di bod yn neud rhain? Neu o'r gwahanol versions? Wel, mae di bod yn adio special effects i hun i fewn o falle ar ben be sy yna. Ond ti'n methu deud, dyna'r beth da amdano fo. Ti'n gwylio fo, dwi wedi eistedd lawr a di gwylio fo holl ffordd drwad eto, ond o'n i'n just yn neidio drwyddo fo, ond ia, mae'r rhif 70 dy'r un mwyaf, hand shoots first, greed no longer shoots either. A nes i weld y DVD dwi'n o'r blaen yr un official George, a pan maen nhw'n symud Han Solo i'r ochr i avoidio'r y gunshot, mae'n edrych mor hurt, ac mae hwn edrych gymaint gwell, a hefyd be mae di wneud, mae di adio symudiadau i gwynebau y cymeriadau yn y bar, so dyn nhw'n just fatha plastig, mae gwynebau nhw'n actually edrych yn fwy realistig, ond yr nifer o newidiadau mae di wneud ydi 156 ar yr actual footage, a wedyn mae'n atia 20 o newidiadau i'r sain. Fab. So ydy o'n proffesiynol o gwbl, neu di bod wneud hyn i gyd just o ran cariad? Mae di bod yn wneud hyn just allan amser i hun. Dwi'n meddwl, cael yw bres allan yna fo, dwi'n meddwl sa George Lucas ar ei ôl. Chwarae teg, mae'n deud ar yr dudalen download, mae o'n gobeithio bod chi'n berchen ar y DVDs o bethau, achos mae'n golygu bod o'n iawn i wneud o wedyn. So bod fynnag sy'n lawr lwytho fo, bod ti'n berchen ono fo hefyd. Dwi'n meddwl sa nhw'n cam, Lucasfilm ddim yn cytuno fo ar hynny. Na, dwi'n siŵr fod George yn hollol pissed off efo hwn. Ond os ni'n fawr, os ni'n edrych arno fo, a meddwl, os ma nhw wedi mynd i gymaint o draffath a hyn, mae rai fan rhywbeth wrong efo ffilms fi. Well, sort of, it's not my vision, damn it. Boys bech.
Oes, na, dwi'n gwybod mae hyn, unwaith eto, da ni wedi mynd draw at yr movie blog ochr y pethau. Stigiwch efo ni. Bysa chi'ch dau, cwestiwn allan o'n unlle, yn licio ail olygu unrhyw ffilms arall? Da chi'n credu sydd wedi cael i mesio gwmpas? Dim un ffilm dwi'n licio, so dwi'n newid i mynd ffilm arall. Wel, nath Blade Runner cael ei sortio allan yn diwedd, do? Do, yn diwedd. Mae gennau tin enfawr efo tua 5 fersiwn o'n efo. Super Director's Cut, Super Director's Cut. Yr unig beth dwi really eisiau ydy Come On Midfield o yr episod gynta i'r un dwytha. Ddim 3 episod ar un DVD bullshit mae sain yr hyd allan. Dwi eisiau nhw i gyd mewn box. Dwi eisiau nhw ar iTunes, just roll. Wel, ia, ond bys ni'n well gyda fi ripio nhw'n hun. Reid yr opsiwn i chdi de. Digital remastering o Come On Midfield. So di chi gweld y barf Mr Picton mewn high definition. Yn union. Awesome. Be sy'n syni fi yn hwnna te, ys da ni'n mynd yn ôl yr ochr Star Wars y bethau, yn Come On Midfield a Raspberry Jam, sydd bod 2 job John Pierce Jones ddim cystal ar un o gen fo yn yr 80au i wneud o edrych yn well gwyn. Bod i wallo yn amlwg yn wynach tro ma. Neu, a gafodd o'i ffilmio'n high def, a dim ond fi sy'n sylwi. High def oedd o'n sy'n sylwi. Daria. Wel, ydych chi'n credu belli bod yna farchnad neu bod yna ffordd? Ti'n fel oedd ti wedi sôn Bryn cwpl o rifynau nôl amdan y ffaith bod ti'n bod chwilio am e-books Cymraeg. Lle da ni arni? Dwi jyst yn dweud hyn o ran cwestiwn, o ran farchnad. Da ni symud modfad. Cwpl, na. Modfad. Tuag at yr utopia digidol Cymraeg. O'n i siarad yn ei bobl am hyn wsos hanner yn ôl. Mae'n uffernol o wael bod na gilliad wedi digwydd. A dwi'n meddwl yn hybryd, dwi'n meddwl na syniad oedd yn cael ei roed o gwmpas oedd cael dod i fyny efo comisiwn darlledu Cymraeg fysa'n gallu rhoi pwysau ar pobl fatha BBC yn Cymru, S4C a'r cwmnïau bach sgyn ni i datblygu y farchnad a mynd, mae'n just dwi'n gwybod be di'r ffordd i wneud i pobl fatha y lolfa symud a cymeryd pethau yma difrifol. Mae pobl sydd yn charge yn meddwl, na, sa da ni'n llyfr allan, dwi'n werth dim byd sa da ni'n rhoi llyfr allan. A mae'n just hen bryd i ni just cael gwarad o'r hen duffers ma sydd yn redag eitha a just rhoi pobl sydd actually gwybod be mae'n wneud in charge. Achos fel na mae'n mynd, ac os nag wyt ti arno fo ar flaen y gad, by'n hawdd iawn i ti gael dadl ar ôl. Wel, union. Just meddwl dwi o ran cynnwys beidio Cymraeg, dwi'n gwybod bod ni bosib iawn yn dod nôl i hyn bob rhifyn bod yn ôl at S4C a bydd ar peth yna i gyd. Mae yna gymaint o reolau... Paid ag a fi ddechrau. Gymaint o reolau exploitio cynnwys. Mae yna lot o gwmnïau bach annibynnol. Mewn rhai achosion, rhaglenni gwych gan gwmnïau sydd rwan wedi mynd i'r wal. Ac ydy, ti'n modd, bysau'n greit fi'n dweud, hawlfraint wedi mynd nôl at S4C, sut mae'n exploitio rhain? Sut mae'n gweithio rhain allan? Mae angen i rywun o fewn S4C actually, wel, dwi'n dweud o tyfu par a just neu rhywbeth. Mae yna bres i wneud yna. Os fysa nhw'n rhaid o allan ar Amazon fel digital downloads ag ar iTunes ag yn y llefydd arall yma. Dwi'n siŵr sa trin yn ni, sa trin yn ni'n prynu fo. Sni'n gwario ffortiwn bysyn. O'n union, dwi'n siŵr mae'n... Stafell ddirgel ar ffôn fi ar gyfer siwrni a hir, bonza. Yn union. A mae'n farchnad yna, a maen nhw'n just angen i rywun just meddwl amdano fo, cymeryd y peth ma'n o ddifri, ac actually neud rhywbeth. A mae'n garanti, y person sy'n neud o, nhw'n eith achub S4C, a nhw fydd arwr pawb yn y lad. A mae'n just angen i rywun... Mae'n negas allan yna, mae'r election yn dod i fyny'n fuan, dydi? Fori. A Wyn Fred yn rhedag i chwyr ardal yma, so... A fo oedd yn gyfrifol am Come On Midfield, felly, os ti eisiau fi bleidleisio amdano chdi,
Dwi eisiau come on my field ar iTunes. Ia. Dwi eisiau fo cyn I fi bleidleisio dan ti washi. Ie. So allu di bod bach yn psychic dar gan fy hynna rwan? Mae gen ti 10 awr, come on. Dwi eisiau frame by frame clean up o'r holl series de. Ia. Dyna lle mae, dyna lle sy'n briliant, bod tas ni'n cael superfans Cymraeg, ond dwi'n credu bod unrhyw, oes, falle bod na, ti angen rwy'n efo'r gallu technegol a'r obsessiveness come on midfield ma I ddod at ei gilydd. Dwi'n cwein credu bod ti ddigon crazy, Iestyn, sorry. Dwi'n bydd y digon yn nhw allan, O, na fo te. Dwi'n siŵr bod hafwyr yn nhw gwrando I hwn. Boys, allan yna, gen I lleidfa, os ydych chi eisiau bod y bobl I lanhau frame by frame, come on midfield, rhyddhau o ar fan edit, ni fydd yn rhoi y diolch I ti, a Iestyn, a wnaeth o bleidleisio os ydych chi mewn i'r Senedd fyd. Ie. Well, boys, da ni di mwydro rwan, da ni di mynd off ar tangent, ond mi ddathon ni yn ôl I tech yn diwedd. Welwch chi be nethon ni fanna. Sioned, heb na ti. Professional iawn. Dwi'n meddwl, heb na ti, Sioned, dwi'n meddwl sy'n wedi mynd off bob math o ffyrdd Dwi'n gwahanol. bach yn poeni na fi sydd wedi anfon ni ar tangent weithiau, ond mae'n amlwg bod ni wedi cychwyn syniad am ddau. Ti fatha rhyw pysgotwr sydd yn just gadael ni redag dicon, a wedyn ti'n tynnu ni nôl. Ie, yn anffodus, dydyn ni ddim ar yr sgwrs y fideo ar y rhifyn yma, neu byswn ni'n neud, ti'n yr pethau na ti'n, y move o ti'n neud os o ti di hwcio rwy'n ac oedd yn bach yn gullible, ti'n mynd, fel na. Byswn ni wedi bod yn neud hwnna. Ond, ryndawyr anwyl, diolch yn fawr am aros hefo ni, mor eired. Oes na unrhyw beth arall, newyddion cyflym ddech chi eisiau deud, boys? Neu da ni'n hapus? Gyn hapus o dwi'n gallu bod ti di gwylltio fi glant efo'r S4C dwi di anghofio Reit oedd o'n bwysig iawn hefyd John Gem dy ben dy byd na I gadw fo tan tro nesaf sti Wel, tan tro nesaf, felly rhywbeth eisiau nghofio dweud dwi yn trio trefnu taith cerdded tynnu lluniau ar gyfer Eisteddfod yr Wrecsam fel ffotomarathon so os gyda chi diddordeb cyfeirio rhan yn efo, so be bydd y digwydd I fod I cyfarfod ar y maes, mynd o gwmpas tynnu lluniau, gweld bethau diddorol sy'n digwydd, rhannu syniadau. Ydy fe fel rhyw fath o ffotomarathon hefo sialensau a themau, neu just taith fynd? So'n gallu bod. Dwi'n meddwl hynna bach o'n Dwi'n licio syniad siarad, achos yr un byddwn ni wedi meddwl amdan o just cerdded o gwmpas yn tynnu lluniau. O na, dwi'n licio syniad yna. So fatha llun o ryw gymeriad plant. Ie, thema yr awr, achos dwi'n siŵr, dwi heb fod yn rhan o ffotomarathons o blaen, ond dwi wedi gweld pobl cael lot o'r hwyl a lot o greadigrwydd yn dod allan o'n hynny. So, os ydych chi diddordeb, sa chi yn gyrru neges I fi ar Twitter at Bryn S ar Twitter just I cael syniad os mae yna bobl actually efo diddordeb mewn fath beth a just y fi sydd yn mynd yn bach o wirion a defnyddwyr Flickr mae pyllau Flickr Cymraeg yn weithgar iawn chwarae teg wedyn union so os gych chi'n diddordeb gadwch chi wybod gret dyna ni, diolch yn fawr o na fo sy'n gret any other business na, mae'n sy'n cool wel, dyma ni wedi mynd mlaen ar hen ddigon da ni wedi dod amser dair apio ni nôl y dechrau hoffwn ni ddeud diolch unwaith eto I Gavin Lloyd Gavin, diolch yn fawr sydd yn golygu, diolch Gavin wyt ti'n ystod yn polsio ni fyny a dwi'n really sorry hefyd Gavin, dwi'n really sorry Ie, da chi'n sylwi ar hyn ar y podlediad, ond da ni'n cael problemau technegol bob rhyw macacl. Dwi'n licio pwyntio allan bod ni'n recordio hwn yn rhyngwladol, iawn? Mae hwn yn podlediad rhyngwladol. Ydy. Cos mae Bryn yn gair a mae Iestyn yn gogs a dwi'n cyfri rheina fel blediad hollol wahanol I Gaerdydd. Snobs Caerdydd, ia, fine. Na, just neisiach. So be ti'n licio Caerdydd? Ti'n licio Caerdydd eich? Dwi'n trio Ti'n rhywbeth yn ebyn pobl Caerdydd yn dod? Dwi newydd ddeud bod rwy'n wedi assassinatio POTUS
Felly, dwi'n mwyn credu lle wneud unrhyw beth gwaith ar y Haclediad. Os di Sioned ddim ar y Haclediad nesaf, da chi'n gwybod beth sy'n digwydd. CIA contract fi wedi cael ei gyflawni. Beth bynnag, diolch yn fawr i chi am wrando. Dwi'n gobeithio byddwch chi dal y gwmpas am Haclediad rhif 9, bydd y mwy wybodaeth. Da ni'n gobeithio byddwn ni yma am Haclediad rhif 9. Byddwn ni dal o gwmpas. Ond am rwan, ni'n mynd i ddweud hwyl fawr gan Bryn. Hwyl fawr. A hwyl fawr gan Iestyn. Tara! A hwyl fawr gan y fi. Pob hwyl.